tabuk kokya hai si takuk dai bukuk chong khoroksa businessman iba business women boroni mindset Bahaikhe Khlai borok samung khai 15 rupees per piece Khlai commission man ka Hinkhe 15 to 30 450 rupees per day income per borok ni thani tai dojonan Hinkhe 450 into 10 4,500 rupees no khija phaidi chung tebo nai nai chini o screen dirubai ambani 450 taka per head per day income Khlai chung Hinkhe jodi dojon Hinkhe bumsuk pai jodi dojon Hinkhe bini 4,500 taka bini per day income without work no Wansuk na khabu Bahaikhe jodi o income no per month chung hisab khai Hinkhe 4,500 into 30 1,35,000 per month bini income phai chung ta chung jotono Wansuk chung Kaisa dukan khulogoi man Hinkhe amo bani chung chin osong jana chung nai thokai talang na hinoi chung abo jotono Wansuk Fiya ba amo khoroksa business mindset ni Wansuk mungya chung Kaisa samung baiya chung kebang ma samung ma tangnai kebang ma samung no chung ma khlainai tini ang khoroksa business mindset Wansuk je samung tanai khoroksa successful businessman ni kono ang sawi khana de norok jotono o business khlainai borok no jotono sino bini mungka dirubai ambani Phaidi chung bini Kaisa real kahini no ang sawi khana de noni baskango ang khaklai no paithak jor tini ani o video no naye no hinoi chung jotono saimano dirubai ambani bo salsa petrol pump samung tangoi tongmani Fiya ba boss petrol pump samung khlaite bini Kaisa jagabo bini mokol khlai thaka bo jagabo petrol pump kana bo khoroksa borok teddy bear phalai tongo teddy bear iba thongjana mane khilona kon lega hine bo phalai tongmani no bonukha tai bo bini o phalnai manino bo Kaisa focus khaika dirubai ambani daily pung 6ta ni simi sairik 3ta jora bini Kaisa shift to bo o shift ni pore bo Kaisa Wansuk ki angbo ani 3ta ni pore jani shift to jani free somi mano o jora bo am Kaisa business khaya kono ani tai dirubai ambani bo samung tangoi nogo kifil tongmani jora bo haino haite Kaisa petrol pump bo teddy bear iba thongjana mani phaloi tongo bo bono nuk sabka amoni yagulo dirubai ambani bo bebak jagao no berai naikha joto jaga no petrol pump bo je thungjane mani phaloi tongnai ro nugoi bo Kaisa Wansuk mung phaika ki angbo Bahaikhe borok haike samung tangoi salo lakho taka income khlaimanani o kongno bo Wansuk tai dirubai ambani borok no nugoi boroni mind no khel khainega ki Bahaikhe borok samung no khlai tai dirubai ambani o teddy bear phalano sungka nung o teddy bear bo shop ni payoi tubu tai bosaka angbo ani je shift tongo o shift paimani yagulo nung haike no angbo teddy bear phalani hinoi tai o teddy bear phalnai sa bosaka sonjit teddy bear shop ni ang paye tubu hinoi haino hai dirubai ambani borno sungka norok je o teddy bear paye tumani bumsuka paye tubu tai bumsukai phaljak tai norok ni je per day income bumsuk phai hinoi sungka o teddy bear phalnai saka chung Kaisa 90 taka paitubu tai chung phalo 120 taka khlai tai salo chung 20 to 30 ta chung phale manu tai protek teddy bear chung 20 taka khai chini profit phai hinoi jodi salo chung 20 ta jodi phale man khai kai 30 into 20 busuk pai 600 to jodi chung per day chini income phai ta amoni bisingo dirubai ambani Wansuk ki ang Bahaikhe income khlainai din hajira ya lakho taka income khlainai per month Bahaikhe hine bo Wansuk salo 600 ya salo 5,000 and above income ang khlainai Fiya Bahaikhe tai dirubai ambani thango sogoika sonjite di biar shop ni owner basa malaya konoi kok salai o shop owner no sungka nung auto di biar Falmani Kaisa busukai phal hinoi bo sung shop owner saka ang Kaisa te di biar 105 taka khai phalu jodi nung tlang nang heka Kaisa iba kaini tlang nang heka ang nono 90 taka per piece ni hisabo ang nono rohona hinoi bo sai khana dika dirubai ambani o shop owner no sai khana dika Kaisa kaini ni baguya kebangma iba lifetime ni bagai ang nono o saptao minimum 10 customer apung seri kebangma ang nono customer rinai tai next week ni simi oste 15 jona 20 jona 30 jona 40 jona amaka ang tebo kebangma customer nono ang rinai hinoi bo saka tai protek customer 20 to 30 piece teddy bear ni thani protek dino payoi tilangnai যদি 10 জনা borok nini thani teddy bear pakhanka protect teddy bear painai rok borok 30 piece kom se kom 20 to 30 piece talangnai lomni 30 piece kai talangnai Fiya 30 into 10 jona hangka busuk phainini 300 piece nini protect dino phaljagnai tai next week ni simi 300 400 iba 500 and above every week protect dino no
paijak na hene bo sawai khana reka okok tabung kokka haisi ki nung sadi nini teddy bear kaisa nung bumsukai phalnai tai shop owner Wansuk naika 30 to 40 customer tai 500 piece ni sarai panusi kebang par de ang sell khlaiman na hine bo Wansuka tai kita Wansuk mani bisingo no dirobe ambani sawai khana reka angno no per piece 70 khai nonang rinai owner tai mungsapan Wansuk liya okay done 70 rupees per piece hine bo sawai khana reka dirube ambani o shop owner no saka je borok ani mung nawai konoi nini thani paina phayu o borok no nung 85 khaya konoi per piece ready hinoi jehetu angnu baksa kok thamani haike no 70 taka per piece ni hisab khai nung narok di tai 15 rupees ni hisab khlaioi borok je paimani amono ani account ro nung transfer khlai di hinkai koka haisi norok o dirbai ambani bini per day bumsukai income phaikanok sadamaka without work samung khlaya woino manka angtabo noro sawai khane dinai obo 15 rupees per piece khlaioi commission manka hinkai 15 to 30 450 rupees per day income per borok mithani tai dodona hinkai 450 into 10 4500 rupees no hisab khane di 4500 rupees bini income without work so do bini kaisa business mindset khlai kone je Wansuk muni aboni Bisingtwi khayo nobo amo ba simi bathaya ko takuk tai bukuk chong kaisa town iba city wo 15 20 25 petrol pump tongo protek petrol pump bo 10 jona iba 15 jona khai tongo phongni simi dibor jora dibuni simi shairik jora tai shairik 6ta ni simi 9ta jora amai alada khai borok shift khaya kone petrol pump bo samung khlayo dirubai ambani shahar ni joto petrol pump na thangoi joto no o planning ni kokno sawai khana dika joto petrol pump samung khlai tongnai borok no nai di chung phung 6ta ni simi 12ta jora tai 12ta ni simi sarik 6ta jora night shift jemon 6ta ni simi hor 9ta jora chung samung tangu sing o samung tangmani sakang iba o samung tangmani pore jemon shift ni sakang iba shift ni pore chung o samung no khlaioi manu tai chung kaham kai chung money earn chung khlaiman hene bobrono planning sawai khana rika hai no hai saka ki chung Amohaikhe sini shift ni pore chung samung khlaioi chung sini financial problems rong chung kaham kan chung solve khlaimanu phaidi chung joton Amohaikhe samung khlain hene bo kaisa ka joton no planning su khayoi bo joton login naka tai o samung chung Bahaikhe khlainai bo jaga wo chung khlainai bo sawai khana dika o samung no chung petrol pump sel khlaimanu pago chung shell khlaimano traffic signal area amhai jagor chung o samone chung shell khlaimano hine bo sawai khana tai joto borono bosaka kaisa teddy bear shop tongo o sobo thangdi ta ani mung saka dorok thagai teddy bear paidi 85 rupees per piece kai ang onek kom khai dam pai rijak Amohaikhe bo sawai kone borono bujugoi rohka tai joto borok no bini kokno khana boi inspire ungya konoi borok bini petrol pump samung khlaimani yagulo buni shift ni pore borok Amohaikhe no teddy bear phalani bagoi samung chenka so same joto borok no bo jemon dirube ambani jemon samani mutabik no borok o teddy bear sobo thangoi 85 rupees per piece khaya kone 20 iba 30 piece jone Amohaikhe protek din tubui phayo tai shell khayo tabo koka hai takuk dai bukuk chong khoroksa businessman iba business women boroni mindset Bahaikhe khlai borok samung khai chung ma Wansuk ne abono Haidi chung tabo nai chini o screen dirubai ambani 450 taka per head per day income khlai chung hangka jodi 10 jon hangka bumsuk pai jodi 10 jon hangka bini 4500 taka bini per day income without work nor Wansuk ne khabu Bahaikhe jodi o income no per month chung hisab khai hangkai 4500 into 30 1,35,000 per month bini income phai tung takuk te bikuk jong without work bini kaisa business minor set khai kane bo Bahaikhe samung tangka nor Wansuk ne ka okok no but sudu 10 jona besim thagya ko tai botungu 15 jona 20 jona 30 jona bo osto bini jora phairuk tebo customer kabang khairuk jora phairuk bini tebo customer kabang khairuk per month bini 2 lakh 2 lakh iba 3 lakh ni and above bini income phai tung so hingai joto takuk dai bukuk chono ang samani kok nga haisi khoroksa borok business khana hingai kaisa business mindset no tuya kone bobini samono ma chengnai sum jodi kaisa dukan khayono kaisa parawo chung ka tongor sanam kai ba dukan sanam boino chung jodi chokha ke ang mobile no ani poribar no ang nai thok ketlang hin Wansuk kai abu chini bogo onek bol ungnai tani bogo sum kaisa baya sum
kainui kaitam kai buri kai ba ama ka chung bebak sakamono chung samung ma khlainai phiaba chung o samung khaina bagoi chung kaisa business mindset ka chung mawan chung nai tai je borono chung o dukano achuk diu believe ma khainai chung borono biswas khai tongna nangnai hingke chung chin o samung chung successful mane ta kokte bukhuk chung hingke joto ta kokte bukhuk chung nor joto saimang kana khoroksa business khaina thanga kai bini business mind no bo bahaike set khaini bo bahaike wang sunani ki ang kaisa samung baya ang kainui iba kai tham iba kai burui samung bai ang samung tangnai ang thangmaya besak kinu temasa borono ang tuitoni je borok tui tongnai bono chung kaham kan biswas ma khane chung kunino haira chung borok kaham kan puitu ma sanai. So guys, joto ani viewers ta kokte bukok jon norno belana hambai ani video na paitha gorto nai to man bagoi ang norno joto no koine musugo ani okono khana boy noro bumsu gorto inspire angkha please ano comment khai kone sanal ta puri joto ani web chongno ani kono chaja khangke ba please ani channel like tai subscribe tai bell icon click khana boi ta puri joto vibe chongno joto hambai.